Oh, 'mbari, ma chi spacchiu fai già abbari? Eh sì, sbagghiai, scusati, ma pigghiai ora a patenti. Avanti, mettiti in fila, bravo. Ci siamo? Mi pare di sì, ca ci siamo. Minchia, chisti parrunu forti. Allora, attaccu un pocu i musica. Abballati, carusi. Ehi, gioia! Mi sta virennu? Se vinci mi può tuccari i minni. Però se perdi non puoi fare niente. Ma se vinci avrai anche la mia amica. Ehi, ciao, ciao. Va bene. Posso farcela. Devo vincere. Allora, intanto addumamu i bumbuli. Perfetto. Poi usiamo questo comando. Pigghiamu il portatile ca arrubbai ni Bruno Euronics. Uno è ccà. Pigghiu l'altro portatile. Cacciu GTA 5, al momento giusto lo faccio partire e mi pare che ci siamo. Avanti, ora tocca a mia, va. Levamu sti cosi. Quando pigghiu i Pepsi, avanti, chisti mettu forti, tuttu o funnu, ca ci semu, ca è viddi. Io ci sugnu macari, prontu a partiri. Vabbè, va, ccà non si parte mai, u capì, va. È megghiu ca jocu ccà, minchia, ntappai sta spacchiu i PlayStation. Oh, carusi, ccà pattiu a canzuni, ah, mi pattiu a canzuni, putiti pattiri. Ponnu pattiri? Sì, sì, falli pattiri. Ok, carusi, ci semu, ah, putiti pattiri. Aspettate il mio segnale, fate nesciri u focu dei marmitti. Benissimo, pronti? Ora! Minchia, patti! Minchia, c'era la fossa, bastardi! Vai, Idi, sì! Ora i pigghiu. Io sugnu u primu, sì. Guarda. Vai, vai, ora vi pigghiu. No, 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 ora ci pensu io. Ora voglio bellu fuotti. Forza, forza! Sì! Allora, forza, via col primo portatile. Amuninni. Uno, due e tre! Minchia! Abbulai, pi diri! Maronna! Forza ca stai abbulannu! No, ma chi spacchiu è? No! Mi superau! Vaffanculo! Avanti, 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 ti prendo, ti prendo, sugnu a 140, forza ca ti pigghiu, ti stai pigghiannu! Eccoti, eccoti! Aspetta a mia, bieddu. Ah, ma chi spacchiu è? A casua, fammi curriri, 'mbare! Forza con l'altro nos! Minchia, sta machina abbola, ma chi spacchiu è? Minchia, spasciai na machina! Mamma mia, ma chi spacchiu è? Minchia, macari a fuoco sta pigghiannu! Vabbè. Ma che cazzo sta facendo? Ehi, 'mbare, ti superai! Sì, sugnu forti! Chistu non ha caputu un cazzu. Talia ccà, 'mbare! U stai virennu? Io abbolo, io tu arrestareti. Ma chi spacchiu è? Comu fici? Vabbè, va, sta machina si spasciau tutta para, macari mi sta sgummannu. Minchia, funnì na machina, mi sa. Cazzarola, e ora chi fazzu? Vabbè, va, c'è l'assicurazioni, tantu spacchiu mi cuntu e mia. L'importanti ca qualcosa fici. Fossi. Avete visto, carusi? Vincì! Vai, vai, dammi i soldi! Dai i soldi! A posto! Ah, minchia è forti chistu, senza capiddi, è mosciu. Ma cu sta vinennu? Però tu, biedda, ora vieni a casa cu mia. Ehi, ma bedda, non mi po' tuccari i minni, piddisti? Ah, sì? Vaffanculo! Spacchi i fimmini. Vai, vincì! Arrivai secunnu, però vincì, no? Che non ci n'è soldi pi mia? Senza capiddi, veni ccà. T'addivirtisti cu sta spacchi i machina? Videmu chi cumminasti. Minchia, funnisti, 'mbare! Ah, pi daveru, minchia, 'mbare, funnì a machina, ma sì, minchia, 'mbare. Ma tu mi stai dicennu ca iu sugnu scassu? Se, se, pirchì non si scassu tu? Tu non sai mancu chi vo diri. Tu spasciasti na machina, 'mbare, ora a pagari i soddi, non c'è ca l'assicurazioni. U sta capennu? Pirchì tu si pessu. Non capìu un cazzu chistu, va, di sti machini. Lassamu pierdiri, va. Ora tonniti nna casa, non ci scassari a minchia, u sta capennu? Che m'ha dari a machina, abbissata spatti. Avanti. Ancora ccà sì, ancora non capisti, ti nn'ha ghiri. Ti nn'ha ghiri di ccà, chistu è u me paisi. Piddisti o fanculu. Certu ca siti un pugnu di bastardi. Ragiuni. Smamma!